Naimbang rabiyo amin gagayem. Kastamet ten digiti naka-tune in itata. Ket no adda ken kadetoy nga linken gayem awisen kamet nga i-share mo deti a link kadagiti gagayem mo kadagiti family ken amin nga amumon. Tapno iti kasta ket agkay kaysa tayo met lang agdengeg ken agadal digiti sasaon nga Apo Dios ket nakapinpintas gayem dating tupiko itat nga rabii nga napauluan iti siak ti silaw ti lubong ako na ni Apo Jesus. Ket sakbay man nga intay pagtutungtungan dating topiko gagayem ket awagak mangarod ni sis Aya nga mangidaulo kanya tayo iti opening prayer. So, naimbag nga rabi tayo amin, sakbay nga agrudi tayo, dumawat tayo iti presensya ni Apo Diyos. Kararag tayo. Amami nga Diyos nga nailangitan, wen Apo, daydayawen da ka, si Kaapo ti pagrukbaban mi, si Kaapo iti puon iti sirib mi. Lord, idawat ni Apo, itang rabii, babaen Apo, detoy topic review nga income isayangkat. Apo, ikan na kami Apo, iti sirib. Ken revelasyon mo Apo, tapno kasta Apo, dagiti sasaong isu iti mangited, iti silaw kada kami. Lord, idawat mi nga sikat ti tignay iti tunggal maysa kada kami nga dagitoy nga revelasyon mo ket agtatag Apo iti puspuso iti tunggal maysa nga agdengdengeg kadagitoy nga kanito ken kararag mi Apo iti internet connection nga maging maayos haan nga paputol-putol ken ngarod idawat mi amin Apo dagitoy nga aramid mi itinagan ni Apo mi Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Sakbay man di amin gagayem kayat ko man nga awagan when i-ano kanyayo digiti panelist tatang rabii. Kaya't kuman isudang pakaammo kada kayo iti tumunggal may sa kanya da. Ket dati nga kabsat ket isuna ket may isang disipulo adumeten iti napasaran na nga ko iti biyag na adu iti limasat nga panuboknan ket isuna ket makita tayo nga agtultuloy latta iti pinagserbi na kanya Apo Dios. Ket awagak mangarod ni Brad Romel. Umuna ti amin kablaawan kayo iti naimbag nga rabi. So daw tawat ko mga kabsat iti agbibuya ti online nga kaduenda kami nga makipag-topic at ti nga topic review sa ako again tayo pa iti adong revelation kada iti nga topic review tayo. Naimbag nga rabi tayo amin kabsat. Praise the Lord, bro. Itamet kakabsat ket ka isuna ket may isang nga ina ken makita tayo isuna ket kanayon isuna nga naragsak kakabsat. Isuna met ket may samet lang nga disipulo ni Apo Dios. Ket awagak man nga rod ni Sis Marisa. Okay. Na ranyag nga rabii tayo amin kakabsat ken gagayem itanga kanito ken nakapyaan napnuan grasya kada tayo amin nga agdengdengeg wenno agbuybuya kada iti nga aing kami pagsasaritaan nga maipanggep man iti ayat ti Dios para kada tayo amin ket ngarud daytoy nga topiko mi
iso iti silaw iti biag. Ket ngarud, watek amin kada kayo kakabsat, na anusan da kami, nga denggen, digiti amin nga tupiko, na ing kami ibinsa-binsa, ita nga rabi. Naimbag nga rabi ita yu amin, kakabsat. Praise the Lord ate sa inyong buhay. Itang gundaway kakabsat, iso na ket may isang mangisuro-suro kakabsat iti pampubliko nga eskwelahan. Iso na ket may samit lang disipulo ni Apo Dios ket nakita met iti biag na deti kapsat mi itoy nga iso na ket native care iti pamatinan ket agtultuloy nga talaga iti pinangsurot na iti pagayatan ni Apo Dios ket awagak man ni Sis Sinya. Hello! Naimbag nga rabi itayo amin gagayem ken kakabsat. Ket yawis ko nga rod kada kayo nga agtalinaed kayo nga agbuya kada ito nga topic review. Ken iti yawis nga rod ni Kristo kanya tayo amin nga agtalinaed tayo met iti silaw na. Ket suruten tayo iti pagayatan na. Ket aglearn tayo amin itatanga rabi kakabsat kada iti nga topic review. Nagyaman na. Praise the Lord sis. Dati may kapat nga panelist tayo kakabsat ket iso na ket agubra iti may sangag ko gobyerno iso na ket may nga ina makita kami di life niya kakabsat ket talagang DJ na impapuswan nga talaga iti pinagserbi na ginapo Dios ket iso na ket patuloy nga most usar iti biag na. Ket awagak mangerod ni Sis Alifean. Naimbag nga rabi itayo gagayem. Nadan tayo man iti may nga oras nga pinagkakadua iti tangatang ket agyamanak iti Dios ta daytoy nga oras ket iso iti panangiburay mi dagiti padas mi iti biag nga ni Jesus iti nagbalin nga ranyag ken silaw mi iti panagbiag mi ket babaen iti panagdingig yu ket maipakita mi nga ni Kristo iti agturay iti biag mi kakabsat. So God bless us all. Praise the Lord sis sa iyong buhay. So dati maudi nga panelist tayo ita kakabsat ket iso na ket may summit lang agubra iti gobyerno. Iso na ket disipulo mit lang ni Apo Dios ket nakita met kakabsat iti biag ng iti panubog iti biag na ket adu talaga met iti limasat ngem agtultuloy latta isuna nga agserserbi ken ni Apo Dios nga makita nga di pamati na ket aglalalong tumiptip care ken ni Apo Dios ket awagak mangerod ni Sis Aya. Grace and peace to all of you. Kagayem ken kakabsat na imbag nga rabi itayo amin. So maragsakan kami nga da kami manen nga instrumento ni Apo Dios tapno kasta maiburay met dagitoy sasauna tapno datayo amin ket maaddaan iti silaw ti biag. Praying nga agtalinaed kayo, agdengeg kayo, ket haangkay nga maboring nga agdengeg kada kami nga addaan kayo iti ragsak nga makangeg iti sao ni Apo Dios. God bless to all of you. Ket itang gundaway kakabsat kaya't kumangerod nga binsa-binsangin tayo digiti nga tupigo tayo nga intay adalen tatang oras kakabsat nga napaulwan iti kunana iti napaulwan iti siak kunana ni Apo Jesus siak ti silaw ti lubong nga intay man nga kunana diti umunang punto kakabsat
ni Jesus ti silaw ti biag. Awaten tayo ni Apo Jesus tapno maadan tayo iti silaw ti biag. No inawat tayon ngem adda paylaeng sipnget iti biag tayo, iparang iti lawag tapno mapukaw dayta sipnget. Nukit-kitan tayo kakabsat ket nakapinpintas nga talagang ni Apo Diyos ti agbalin nga silaw tayo. So kaya't kuman nga rod nga ita nga gundaway kakabsat ket amok nga digiti kakabsat tayo ket napnuan iti Espiritu Santo nga ted na Apo Dios kanya tayo ket sapi ko mata excited tayo kakabsat nga agdengeg kadigiti nga revelasyon da nga ted na Apo Dios kanya da. Ket itawag ak mga rod ni Brad Romel ta iso na iti umuna met lang nga mangi noan namit iti kapanunutan na dating topiko kakabsat. Okay, so praise the Lord, Kuya Jay. So dati question tayo number 1. And no kita kaming kakabsat no once nga inawat tayo na Apo Jesus silaw ti panagbiag tayo very evident kuma iti life tayo iti life change kuma. So kuna na ditoy ni Jesus ti silaw iti biag awaten tayo ni Apo Jesus tapno madaan tayo iti silaw iti biag. No inawat tayo ni adapay lang iti sipnget iti biag tayo iparang itilawag tapno makukoda iti asipnget. So ana kad iti purpose iti may nga silaw. So example ko may sok mga kwarto nga kahit tayo ko mga dalusan nga nakaswitch on di silaw hantay nga madalusan nga nalang di aglawlaw di may isang kwarto. So kasymet lang iti life iti may nga tao nga once nga haan nga maranyagan haan nga maaddan iti silaw ni Apo Jesus iti panagbiag tayo ket haan nga mabalbaliwan haan nga maipakita digit kamal or madi nga aramid iti may nga tao. So DJ ton agresulta so na iti change life nga DJ nga rod kailangan tayo nga nga i-expose iti bagdit at silaw na Apo Diyos tapno haan tayo nga makaaramid iti anaman nga bason. So DJ lang kanya kakabsat. Gundaway kakabsat ket kaya't kumet nga rod nga awagan ni sis sinya tapno kasaget isu namet iti mangi-share iti kapanunutan na. Naimbag karabi itayo manin kakabsat. So, ti point number 1, pudno unay nga rod nga iti silaw ket ranyagan na iti kinasipnget. Ket no kuatay espiritualidad talawagan na iti amin nga suli iti panagbiag iti maysa nga tao tapnon dagiti amin nga kinarugit amin nga dagiti saan nga makatulong iti panagdakkel spiritually ket maikat amin dagitoy bayat iti panagtalinaed ken bayat iti panagtulnog ken ni Apo. Ket kunana itoy no awaten tayo ni Apo Jesus maaddaan tayo iti silaw iti biag. Ket pudno deta kakabsat nga napasamak iti biag ko data nga naaddaan nak iti silaw iti biag tanaranyagan nak kadigiti amin nga abanbanag iti biag ko. Nga adu dagiti banag idikwa dagiti sabali nga prinsipyo ngem amin dagitoy kakabsat ket nabalbalyan babaen kadigiti sasauna nga agtultuloy nga maipalpalagip kanya ken agtultuloy met nga i-reveal ni God ken kanya ket dagiti nga rut iti mangiturturong iti pagdalanak. Takunan itoy no inawat tayon ngem adda pay laeng sipnget iti biag tayo iparang iti lawag tapno mapukaw dayta sipnget. So kusto launay kakabsat nga iti panabayat iti along the way iti panang sursurot ko kani Apo iti panang sursurot ko iti silaw iti biag ket adu dagiti banag nga sinilawan na dagiti sipnget nga naiparang iti lawag ket inikat na amin dagitoy kakabsat dagiti tarigagay ko ket saanen nga isu iti masurot no diket diti kanayon nga impress na kanyak ni Apo ket dagiti pagayatan na iti surutek tano kitaek evaluate ko iti bagi ket no dati dagiti kayat iti
sa bali nga tao iti sursurutek pagpagustuak isuda ngem binalyan ni Apo amin digijay ket DJ pagayatan na iti kang runaan nga tungpalek nga rod itan. Ket makitak pay nga kas iti panagyan kumet iti maysa nga pagtrabahuan ada iti pagtrabahuak haanen kakabsat nga dagiti desire iti daduma kas iti daduma nga makikumpetensya pay laeng kadigiti posisyon iti ides-desire ko even nagsipod idi agbasbasa akpay laeng ket pinukaw ni Apo dagiti nga pinagdesire kadigiti nga worldly recognitions ta dagiti ket saan nga makatulong kanyak iti panaggrow ko spiritually. So i-consider ko dagitoy nga kinasipnget ta saan nga dagitoy iti makaranyag kanyak nga makitak iti kaagpayswanan iti biag. Ta tingamin panghawhawa ka kakabsat ket verse nga agkuna nga in him we live and move and have our being. So along the way makitak adu pay laeng met dagiti ipakpakita ni God ka kanyak ngem ti maysapay nga impakita na kanya ket adaan laeng dapat iti teachability iti heart. So DJ laeng kuya. Praise the Lord sis sa inyong sa biyag mo. Talagang napnuan iti revelasyon ni God nga iti naging katata. So praise the Lord. Tatagagayam kayat kumet nga awagan ni sis Alipean no anamit iti kapanunutan na dito yung topic kakabsat. Kamute ka ata sis. So, nagpintas daytoy nga pagsasaritaan tayo kakabsat nung subyanak dagiti lagip tinapalabas ti biag ko. No subyanak daydi dati nga ali makunak nga agbibiyag na inlubungan. Tati ammok idi ti biag ko ket sikaken siyak lang aging ganat tungkal biag. Addaanak iti pamilya, trabaho, kastamet dagiti gagayem ko. Ijay nga ikot iti lubong ko. Ti ammok mayat ti lubong kun tamasilsilawan nakmet ti bulan. Ken masingsingisingan nakmet pelang iti init. Dijay nga biag gayam nga paspasarak ket ubbaw awan iti ragsak awan iti ayat. Adu gayam dagiti banag nga pakabasbasulak. Ti ammok idi okay lang dagiti sawsawang ko wenno dagiti sasaok dagiti pampanunutek rikrik naek ken dagiti aramidek iti padak nga tao. So idi namamok talaga ni Jesus Christ nakitak jay bagik nga siyak ket managbasol ket hanak gayam nga makaayo iti matang iti Diyos. Nga silaw iti biag ko kastamet iti pamilya. Dagitoy nga bilin na iti nang patibker iti pamati. Aglalo idi talaga mapaspasarak iti panubok ko iti biag. Ti sa una talaga iti nagbalin nga lawag ko kadaadaan nak iti panubok kinujak ammo iti aramidek ken ajak ammo iti obrahan. Topiko kakabsat. Itang gundaway kakabsat ket awagak man nga rod ni sis Marisa ta iso namet iti mangi share kanya tayo dating kapanunutan na. Okay. Kas kinonak itatay kakabsat nga naranyag
nga rabii gapu nga rod kadeti tupikumi ket maipanggep iti silaw iti biag. Pudno unay kakabsat nga kunana ditoy ti immawaten ken Apo Jesus addan iti silaw iti biag. No lagipek met iti biag idi ti kinasipnget iti panagbiag nga ko amo ti turungen na kakabsat ket digiti banbanag nga no adda digiti masapul parang ganon sino digiti pagtalkak. So digiti ket kinasipnget iti panagbiag no ti panunot ano digiti panunutek nga haan na mayan natad iti pagayatan iti linteg iti Apo no lagipek amin digitoy ket puro amin kinasipnget kakabsat. Ket agyamyaman ak unay iti Apo tayo nga Dios nga ni Jesucristo ta isu tinanglawag amin kadigitoy nga isu na gayam iti silaw iti kapanunutak kadigiti amin nga desisyon ko digiti amin nga pakarikutan iti panagbiag no sino ti solusyon na ket isu na lagayam ti kakaisu na nga silaw nga pagtalkak nga mangranyag kanya. So nariknak man dagiti kakabsat bayat iti innak panagtulnog iti Apo tayo nga Jesucristo nga tibiyag ko diti oras ket maipaiken kuana ket inaramid ko dagitoy tapno ti kasta ket more pay nga makitak dijay nga panang silaw na iti biyag ko manipod iti kapanunutak iti pusok amin dagitoy ket sinilawan iti Apo. Isut gapuna nga jakmet ma-imagine kakabsat no kasano detoy asi ken grasya ni Apo Dios kanya ta turungnak nga isu lang ti pudno nga silaw tapnon haanak nga maipan kadigiti abot matnag kadigiti nangato nga kasipngetan nga innak kadigiti nga kanito ket agkarkarawa agkapkapa digiti dapdapan tapnon iti kasta ket turungen nga jakam mo detoy nga turungen nga pudno nga biag. Antagayam may salang itinang silaw kanyak awan sa bali no haan nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket anyaman nga kinasipnget bayat iti kaaddak ken ni Apo Dios digito ket ipakpakaam muna babaen iti panang silaw na kanyak. Silaw mabalin ko na digiti daduma ket anang nga deti silaw kasano nga masilawan. So babaen ti espiritu na kanyak nga inawat ko isu daytoy ti mangipakpakaam mo isu daytoy ti agsao kanya tapnon iti kasta ti kinasipnget ket mapalagipanak kadaytoy nga silaw iti biag ko nga awan sa bali no haan nga ni Apo Jesucristo. DJ la, Brad J. Gyaman nak ate iti kwa inted ni Apo Dios nga napnuan iti revelasyon kanyam. Ket ita nga gundaway kakabsat ket kayat komet nga awagan ni Sis Aya no namit iti kapanunutan na detoy. So naimbag nga rabi itayo amin uli gagayem ken kakabsat. So pudno nga ni Jesus isuna iti silaw iti biag. Nga kunana nga rod itoy nga nupudpudno nga inawat tayo ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag tayo maaddaan tayo iti silaw iti biag. Pudpudno detoy gagayem ken kakabsat ta no lagi pekman ket iti biag ko idi addaanak iti nasipnget nga panagbiag. But nasipnget kunak at iti biag ko ket awan iti full of insecurities ti bukod ko nga arigagay wenno desisyon saklat ta ti agdes desisyon iti bagbagik full of pride ken iti biag ko idi ket nakasentro lang iti trabaho nga gapu kadagitoy tay ko namon nga in relate ko detoy nga detay no awan iti silaw kasla kumano magmagnaka tapos awan iti silaw anati mangyari ken ka either nga maitakled ka or either nga matay ka nga no laglagipek
gaputa awan ni Jesus iti silaw iti biag ko. Adu dagiti panubok iti biag ko nga namin adu akmet nga naitibkol nga iti biag ko idin ket kaslang awan iti contentment, awan iti peace, awan iti kapya. Ngem agyamanak ken ni Apo Dios ta babaen iti mesa nga panubok iti biag ko nausar met iti biag dati kabsat ko naiyam amuna met iti mesa nga best friend na nga isumet iti nani turong kanya nga agbiag iti nalawag. Mamatinak nga pudpudno nga ni Apo Jesus isuna talaga iti silaw iti biag ko nga marikriknak kadagitoy ta ni Apo Jesus isuna nga rod iti mangit-ited nga rod kaniya kon iti kapya, contentment, ken fullness nga uray da iti mapaspasaran nga problema when no struggles adaan lata iti kapya iti puso gaputa ni Jesus isuna iti mangit-ited iti silaw iti biag ko. So deta lang Brad Jay. Di, agyamanak ate iti napnuan nga revelasyon nga impaayking kaniya Apo Dios. Wen kakabsat agpaysula unay nga ni Apo Jesus ket isuna iti silaw iti biag nga isuna lang dapat iti kangrunaan nga suruten tayo nga agbalin nga silaw tayo ket awanen pa iti sabali pay. Nugit kitakmet kakabsat dating challenge number 1 met iti biag ko ket agpayso nga ko dimmalan nakmet iti sipnget nga nagkaroon nakmet iti natangken nga puso idi nga babaen iti pinangsilaw wenno pinangranyag ni Apo Dios iti puso ket nabalbaliwan datoy babaen digiti sasauna. Ket itang gundaway kakabsat ket hintay yung nga roden iti may kadwang topiko. Kunana ditoy ni Jesus ti suruten iti daytoy abiag. Suruten tayo ni Apo Jesus isuna iti silaw ti biag ket saan tayo pulos amagna iti sipnget ken mayaw awanta isuna laeng ti dalan ti pudno ken ti biag. Nakabingpintas launay nga saludsud datoy kanya ti kakabsat ket ita nga gundaway hangko nga bayaganen nga awagan man ni Sis Marisa. Okay. Naranyag lataya nga topiko digitoy binsa-binsaen tayo kabsat as dadayon man ti may kadwa nga challenge ket ti kinunana iti challenge number 2 manen ni Jesus ti suruten iti daytoy abiag. Suruten tayo ni Apo Jesus kaisuna iti silaw ti biag ken saan tayo pulos magna iti sipnget ken mayaw awan kana isuna laeng ti dalan pudno ken iti biag. Pudno ulit kakabsat especially iti reality iti panagbiag tayo itata datayon kadagiti maud-udin nga aldaw ket makita tayo no kasanon iti kina adu digiti banbanag nga makasulisog iti aglawlaw iti biag nga pag ikikutan tayo itata ket no haan tayo nga napudno nga addaan detoy nga silaw iti biag tayo which is Christ Jesus. Nalaka tayo nga mapan iti kasikmitan. Nalaka tayo mayaon kakabsat isut gapo na nga nagpatig nga masapol nga suruten tayo daytoy nga dalan. Ta kinuna na nga rod no ni Jesus iti pudno no ni Jesus isu ti dalan ket nga rod anya ti aramidek iti biag ko. Pagtakderak petpetak no anya ti imbaga na nga sa una kanyak nga kinapudno
No daytoy nga dalan ket isugayam iti nalinteg ken isu tinanawag rumbeng laeng kakabsat nga idtoy iti pagnaak. Isut gapuna nga digiti times nga adu digiti pangsulisog iti diablo kanya may salaeng iti pagtaklinak na talaga. Digiti times nga matempt kamet realidad man ita kakabsat. Ngamin kunana ket awam met ti pinaraswa nga perpekto nga talaga. Only Christ Jesus is perfect. Na daytoy ket impakita na iti biag na. Ket anya nga rod ti sword ko when no weapon tapnon iti kasta ket balabanak digiti sulisog isut gapuna nga sulisog iti digiti imbitasyon iti lubong digiti anyaman nga material nga banbanag ket ti kayat laeng ni Apo Dios ket ni Apo Jesus ti inakpagnaan ni Apo Jesus ti pagnaak isu ti kinapudno nga pagkaptak ken ti dalan ko nga pagturungak tapnon iti kasta haanak tupulos nga mayaw-awan amin digiti banbanag nga kayat iti panagbiag isut gapuna nga daytoy laeng iti araran gidek no kwa agsubli ak nga agsubli iti sasao ni Apo Dios. Kakabsat mabalin digiti daduma nga agbuybuy itattaket. Ano nga daytoy kasano nga ti panangsurot ken kasano nga daytoy nga silaw. So ulitek manen babaen laeng iti sao ni Apo Dios nga takadatayo ken ti espiritu na nga agsasao tunggal ada digiti panubok iti panagbiag. May salaeng iti ipan ko iti panunot ko ken iti puso ni Hesukristo nga isu ti dalan ken kinapudno iti panagbiag ko. Iti laeng kakabsat imbag nga rabii tayo man. Biyamanak ate ti biag mo ket itang gundaway awagak mangarod ni Sis Alipean. Di ba gagayem no awang kuryente, basit laing ti maubraan tayo, malimitaran ti garaw tayo. Tawagak pa kid amin ang numero ti inek yan ta cellphone ko, kaya't ko laing nga may subli ti connection ti kuryente. Yun, kasi kada bulan kami pa nga natudyo nga agbayad, tapnohaan kami maputulan iti silaw. So, kasta iti panagkita iti relasyon ko iti Diyos. No awan ti silaw, na kanyak awan maubrak, awan mabalinak. Nasitnget iti aglawlaw ko. Kailangan mo ubrain ti pagayatan na ken addalatak iti connection when no relasyon ko ken kuana. Tapno jay silaw ket haan na mapukaw no diket patuloy nga agranyaw. Jay laeng bro Jay. Biyamanak sis iti revelasyon nga inted kanigad. Ket itan karabsat ket kayat kumet nga awagan ni Sis Aya. Sorry, nakamute ako. Okay, so deti challenge number 2 nga kunana nga rod ito nga ni Jesus tisuruten tayo iti daytoy nga biag suruten tayo ni Apo Jesus ta isuna iti siyaw ti biag ket saan tayo pulos a magna ti sipnget ken maiyaw awan ta isu na laeng ti dalan ti pudno ken ti biag. So agpaypay nga rod detoy nga babaen iti panangsurot iti will ni Apo Dios isuna iti mangited iti silaw tayo. So kasla kanya iti panagbiag ko nga kasano nga maging consistent ba DJ silaw nga ada kanya. So babaen iti living a life with the word of God. So nga iti sasao ni Apo Dios isuna iti guidance ko tapno no kasta ti anyaman nga desisyon ko nga amin nga ubraek ket agbalaigi nga kunana nga rod itoy Psalm 119 105 nga ti saom iti silaw a mangidalan kanya may sa alawag ti dana a pagnaak. So kahit na nga sawen no agbyabyaga iti sao ni Apo Dios haanak nga mayaw awan nga haanak nga agbiag nga nasipnget kaputan ni Jesus isuna iti silaw iti biag ko. So deta laeng brad
Brad Che. Thank you. Agyamanak ate iti revelasyon nga ented king kanigad. Ket itatta kakabsat ket awagak mangerod ni Sisinya kadeti nga revelasyon nga ented nigad kanyana. Timet kaipapanan na dayti nga challenge kanya kakabsat ket pudno nga iti silaw nga addaken ni Kristo ket saan pulos nga agkudrep. Ket iti sumurot ken kuana saan met pulos nga maiyaw awan. Ket kasta nga rod kakabsat nakitak iti importansya na iti panagtalinaed iti silaw ket iti panangsurot iti pagayatan or iti pangidaldalanan kanyak ni Apo. Ket kasanunak nga makapagtalinaed ka daytoy or kasano ka di nga suruten daytoy tapno no saan nak nga maiyaw awan kadaytoy nga pinagdalyasat ko iti biag. Ket iti sauna laeng kabsat iti kangrunaan nga pagtakderak. Ket iti nga rod maysa kadagitoy nga pagtaktakderak nga sauna ket daytoy life verse ko iti Proverbs 3 verse 5 to 6. Ako na trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. Isu nga aduman dagiti no dadduma saan kuman nga maawatan iti mapaspasamak no dadduma adu dagiti kasapulak nga aramiden nga desisyon tilaeng talaga pagsubyanak kakabsat or tilaeng talaga kitaek ket iti sauna nga mangiturturong kanyak iti silaw iti surutek ket daytoy silaw iti biag ko. DJ lang kuya. Sige sis, Agyamanak. Ita gundaway kakabsat ket awagak mangerod ni Brad Romel. Naimbag nga rabita amin ulit kakabsat. Dito challenge number 2 kuna na ni Jesus isuruten iti daytoy abiyag suruten tayo ni Apo Jesus ay sunay ti silaw ti biyag ket saan tayo pulos nga magna isip nget ket may awan tay sunalaeng ti dalan ti pudno ken iti biyag. So parang ti pinaka-challenge kami kanya dito nga kuha. Kasi di first nga question na tayo kakabsat ket inawat tayo di pa di silaw. So that may ato may kadwamit kasano tayo nga maintenar DJ panang surut tayo DJ silaw itibiyag ng na po Jesus kanya tayo. Kaya di makikita nga practical nga dapat nga obra ektap na ma-maintainer ko DJ silaw nga naawat ko kina po Jesus ket DJ word na DJ sasauna. Kuna na iti Psalm 190 verse 5 kuna na DJ isaom ti silaw amang nidalan kanya may sa alawa iti dana apag naak nga adadagiti bambanag nga parang decision ko met nga parang bukod ko lang nga iti ending na pakasagma ka yun no ti word talaga ni God iti may nga basis ko adati kasiguruhan nga safe na diya lang kakabsat. Agyaman na kakabsat iti napnuan nga revelasyon nga ented ni Apo Diyos kanyayo ket itatta nga gundaway kakabsat intengero den iti point may katlo nga topiko. Kuna nakakabsat ket ni Jesus ti agranyag iti biag. Anak na tayo ti lawag agranyag tengerod akas ken Kristo amang silaw kadagiti tattao nga agbibiyag iti siknget. Iturong tayo isuda nga ken Kristo babaen ti ebanghelyo na nga isu iti panakiisalakanan da ken tubayen tay ida nga agbalin nga adalan na makadwa tayto mangisaknap iti silaw ti sangalubungan. Ket ita nga gundaway kakabsat ket dinggen tay mangerod iti kapanunutan ni Sis Alipean. Pudno dati sao ti Dios iti Salmo 119:105 ti saom ti silaw ang mangidalan kanya may sa alawag iti dana apag naak. Agbiag nakakas anak iti Dios nga anak iti lawag.
makita da iti silaw ti Diyos kanyak babaen ti panangyam amok ti Diyos kadakwada. Jay dakkel a nagbaliwan ti biag ko, ket agbalin a pamaneknek ti ayat ti Diyos kanyak. Ayat teksuda, pasnek ko ti panagkararag ko kadakwada. Tapno agkaroon damet iti relasyon iti Diyos, kentong palek ti pagayatan iti Diyos kanyak. Kastamet nga lisyak ti panagbasol, kenadanak ti managpakumbaba nga puso. Jay laeng bro Jay. Sige. Itang bundaway kakabsat kayat kumbet nga awagan ni Sis Aya. Okay. Deti met point number 3 nga kunana nga rod nga ni Jesus ti agranyag iti biag. So pudno unay detoy nga agyamanak kini Apo Dios ta gapu iti panangakseptar ko ken kuana akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag ko naadanak iti biag iti nawag. So gapu detoy nga inawat ko ken ni Apo Jesus adamet DJ desire DJ heart ko nga detoy nga lawag nga inawat ko ket kayat kumet nga maiburay iti padak nga tao dagiti kaopisinaak dagiti kliyente nga agserbinak nga instrumento tapno kasta isuda met ket maadaan iti biag nga nalawag. So I praise God na gapu detoy inted na kanyak nga biag itata makita da DJ identity iti biag nga addaan ni Hesukristo iti biag na. So praying through my life maging instrumento na nga dagiti tao nga makaskasalamuhak ket agbiag damit iti nalawag. Dati jay laeng, Brad. Thank you. Tatang kanito kakabsat ket awagak mangarod ni Brad Romel. Okay, so agyaman na kada ito nga challenge number 3. So kunanan ni Jesus ti agranyag iti biag, anak na tayo ti lawag, children of light. Agranyag tayo nga ron akas ken Kristo, amang silaw kadagiti tattao, nagbiabiyag iti siknet. Iturong tayo isuda ken Kristo babaen iti ebanghelyo na nga isu ti pakaysalakanan da ngento bayen tayo ida nga agbalin nga adalan makadwa tayo amang mangisaknap iti silaw isang kalubungan. So dito ti pinaka application kakabsat nga hantay lang ko mga naawat dito silaw no diket dito nga silaw nga naawat tayo ket agpamit lang maka-encourage iti sabali nga tattao. So nga nagdakkel impact nakakabsat digital may nga tao nga nakakilala kina Apo Jesus ket makita dapat ko ma-DJ the way nga associate so natin tao kasi DJ ket pakitaan tayo nga DJ life tayo ket dati impact na isabali. So ti pinakagol tay kakabsat ket nanyaman dagiti lugar nga papapanan tayo no datayo man trabaho tayo man ti may nga eskwela, may nga opisina ket magamit dayto nga light nga inawat tayo kina Apo Dios tapno maka-encourage pa magamit pa dayto nga wagas o tool tapno ma-share gospel ken kwada. Hindi yan kakabsat. Sige. Agyaman nagbro iti paaiking kaniya po Diyos nga revelasyon ket itang bundaway manin kakabsat ket kayat kumanen nga awagan ni Sis Sinya. Nasubyan na kakabsat iti naglabas ket jak talaga nga na picture out iti bagik nga kastoy iti pagbanagan iti biag ko. Ngam honestly iti
awat ko dayto nga ebanghelyo ni Kristo. Talaga nga naging natural DJ ana, naging natural iti panagdesar ko nga ma-share met dayto iti sabali. Ta idinaawat ko dayto nga ebanghelyo ket excited nak nga nangipadamag iti sabali dagiti amamok. Ket kasta nga rod nga nagtuloy-tuloy daytoy ta nakita ket daytoy laeng talaga iti natural met nga response iti maysa nga tao nga nakaawat or naranyaganen iti biag na babaen ka ni Kristo. Ket haan laeng nga rod nga iti share kadakwada iti gospel no di ket di matulungan pay isuda nga agtuloy-tuloy met nga agdalan iti silaw ket agtuloy-tuloy met nga maranyagan met iti biagda tapnon pati met isuda ket maaramat met iti panagbiagda nga para iti pakaigloryaan ni Apo. DJ kanyak kuya. Praise the Lord. Itatamet ten karabsat ket awagak met ten ni Ate Marisa. Okay. Kadeti manen maikatlo nga challenge tayo itakakabsat ket maipanggep deti nga ranyag iti biag nga isu ni Hesukristo nga kanyak nga mismo ket rinanyagan na iti biag ko. Ngarud no kita ikmet deti itatta nga challenge ket ti kayat ni Apo Dios ket deti kano nga ranyag nga silaw nga adda kanyak itatamet nga naipaay kanyak babaen iti grasya ti Apo nga haan nga siyak magdetoy no di kat agapo amin kini Apo Dios. Ket ngarod masapul ngarod nga makita wenno haang ko nga ipaidam detoy nga ranyag kadigiti amin nga tattao. Kang runaan na digiti miyembro, digiti pamilya nga haan pay nga naranyagan iti silaw ket haanak nga maumuma agsipud ngarod ta kinuna ni Apo Dios iti sauna iti amin ket imposible iti tao yan iti Diyos, awan ti imposible. Ngarod ko na namin iti tatay kakabsat ket tubayen tayo, wenno kibinen tayo ida. Na masapol, nga every time, kanayon tayo latang ipalpalagip, deti ranyag, iti panagbiag, na ni Apo Diyos. No, agisuro tayo, ni Apo Diyos lata ti isao tayo. Uray makatitilingen iti lapayag da, ulit-ulitin tayo. Tangamin nagdakkel iti responsibilidad tayo kas maysa nga pinili iti Apo ngamin kayat na nga iti amin nga tao ket masilawan kada iti ranyag na daytoy silaw nga inted na kanyak masapol nga rudmet nga hangko nga ipaidam kadigiti na duma-duma nga tattao nga innak kaamamo nakas kinuna nga rod iti sauna iti Lucas nga adda kadi manggangat iti pagsilawan sana takkuban iti salok awan di ngamin kakabsat no nanggagatam iti silaw sininjam iti silaw masapul nga rod nga paranyagam digiti nasipnget digitoy nasipnget nga panagbiag digiti na duma nga tattao nga hampay nga makaamam mo iti ranyag ni Apo Hesukristo ngarod kakabsat lagipek man malagip ko man nga dijay simo-simot amo tayo ti simo-simot kakabsat digiti ket agtaod no digiti kalpasan iti panagtutudo kang runaan digiti umuna nga tudo iti mayo ket no makita da dijay ranyag iti silaw talaga nga darokenda dijay lawag so nga claiming and praying nga dijay nga ranyag nga digiti ito nga tattao ti kaaduna nakasla simot nga agarog kadijay nga silaw iti lawag iti biag nga awan sa bali nuhan nga ni Hesukristo isut gapu ng kakabsat nga masapul nga rod nga intayo i-develop dijay character of perseverance anus tapnon iti kasta maiwaragawag ken maipakita tayo daytoy nga ebanghelyo kadigiti amin nga tattao sa daytoy laeng iti makaay-ayo iti Dios tayo anamarswa kada tayo dijay laeng brother Jay. Agyaman na kakabsat iti impaay niya po Diyos kanya yung revelasyon ket sapay kumata adda iti
kada kayong agbuy-buya iti live nga adamet iti niibati mi nga adal manipud iti sasaon ni Apo Dios ket sapay kumata digiti revelasyon nga inted ni Apo Dios kadigiti panelist kada kami ket si magepsep kuma digiti sasauna ket ti magus kuma iti puspuso yu kakabsat. Ket agyaman kami ket itang gundaway awagak man nga ni Brother Romel iti gospel presentation. Okay, naimbag nga grabe ulit tayo amin kakabsat. So, agyaman ak dito nga gundaway tapno buray kumanen dito naimbag nga damag. So, kas DJ napagsaritaan tayo tatay nga bersikulo kuna nati John chapter 8 verse 12 kuna nati jay siya iti silaw iti lubong kinunana. Siya sino man nga sumuro niya maadaan iti silaw iti biyag ket dinto magna iti kasipnatan. So nalawag kakabsat nga iti maysa nga tao nga awan iti silaw iti biyag na ket agnana iti kinasipngat. So nuhaan nga hanay awaten ni Apo Jesus dito silaw iti biyag ket agtutuloy tayo nga agdag iti kinasipnget ket dito kinasipnget kakabsat ket mangirepresent iti panagamit itayo iti basol. So dito nga biyag ket haan nga maadaan iti silaw awan serserbina dito ken awan iti pagmamaayan na. So nga dito nga basol ket kagura ni Apo Dios. So itataka kabsat hantay madanagan kasi ada iti solusyon. Kunana iti sasauna nga isuna iti silaw ken iti biyag. So itataka kabsat idalan kayo iti kararag iti panagbabawi. So kimatin tayo dagiti puspuso tayo ket aminin tayo nga datay ket managbasol ket kailangan tayo iti dumawat iti pamakawan dagiti basbasol tayo. So awaten tayo nga ni Jesus ket isuna ti agbyag ken mangsilaw dagiti biyag tayo tapno maikat dagiti basbasol tayo. So agdumog tayo nga pagbiit ket italan kayo iti nababanga kararag. Wa po mga Diyos nga nasantuan kinailangitan. Agyaman kami ta impakaamom kada kami nga isika iti silaw iti biyag mi. Agyaman na iti sasaom nga ingkam na dengeg itatang rabii nga iso iti nang silaw dagiti basbasol mi. Iti tang oras pastrekek ni Apo Jesus magbaling nga silaw ti biyag ko tapno maliklikak tagaramid iti anyaman nga basol. Agyamanak dito nga naawat ko nga silaw ken ka ket dito ti dawat ken kararag ko tinagana ko ni Jesus. Amen. So kakabsat no naki-join ka dito nga kararag so maadaan ka iti assurance nga pagkaroon iti relasyon kina Apo Dios ken addaan ka ti silaw ni Apo Dios. Dili lang kakabsat ken naimbag nga rabi tay amin. Sat ket awagak mangerod ni Sisinya para kadigito yung announcement. Sige, manen kakabsat na imbag nga rabi itayo amin. Ket dimanon tayon iti kamaudyanan nga parte na daytoy nga topic review wano iti live session tayo. Ket
Ket dagiti ngarud kakabsat dagiti maang-angay no kwa nga activities iti ministry tayo nga subaybayan tayo pay. Haan laeng nga daytoy topic review tayo. So iti umuna ka daytoy iti lifeline tayo nga maang-angay every Wednesday 6 to 7 p.m. So ada kakabsat iti link no kwa or digiti ma-share no kwa iti Facebook. So kitaan tayo no kwa digiti schedules tayo ket saan tayo nga liwayan nga agdengeg kadigiti sasao kadigiti mensahe iti apo babaen kadigiti speakers tayo. Ket kastamet from Monday to Saturday adda iti rinabii nga lifeline topic review tayo akas kadaytoy itatta mapaspasamak iti agdama. Ket every first Saturday of the month adamit iti maang-angay nga DIPF wenno Day in Prayer and Fasting. Ket daytoy kakabsat ket mas mapauneg pay iti panangkaawat tay iti sasauna ken mas mapatibker pay met iti panaki-communicate tayo ken ni Apo just iti panakirelasyon tayo ken kuana. Adapay kakabsat daytoy iti FIC series February 19. Ken dayti kakabsat into no last Saturday of this month maanga isuna into no February 26. Dayti iti mauawagan nga FIC wenno Freedom in Christ. Iti dati nga term tay kadaytoy ket DJ Encounter God Retreat. So mauawis kakabsat dagiti mangayat nga makipag-join ka daytoy. Tadaytoy kakabsat ket makunak nga life-changing isuna. Ta even siya kakabsat ket na experience kumet daytoy. Isu nga awisen kayo nga makipag-join no adda digiti contacts ket mai-registeren kakabsat kadaytoy nga Freedom in Christ into no Sabado. Ket kastamet adda iti Sunday worship service tayo 8:30 to 10 a.m. Adda iti pang face-to-face kakabsat ijay Cup Building. Ken kastamet nga adda iti live na via FB page ken iti YouTube. So i-search nyo laing kakabsat iti page tayo. And lastly, we also have adda iti Pepsol class tayo. Dati katay post FIC kakabsat every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So kastamet nga adda iti page para kadaytoy ket awisek iti digiti attendis kadaytoy nga agtultuloy tayo laeng. Agtultuloy tayo nga mangsubaybay kadigiti nga topics, mga lessons ta digiti ket makatulong nga talaga iti panagrow tayo ket haan laeng nga deta matulungan tayo met no kasanupay nga maging effective tayo iti panagisuro tayo paymet iti sabali tapnon iti biag tayo ket agtultuloy nga agbalin nga silaw met iti padatay nga tao tapnon isuda maranyagan ket maawatan da iti biag da ken ni Kristo. Deta laeng kakabsat ket naimbag nga rabii tayo aminen. Agyaman na gagayem iti ingkay pinagbuya ken pinagdengeg kadaytoy pinagtutungtungan mi nga siak ti silaw ti lubong nga kuna ni Apo Jesus. Ket once again kakabsat ket agyaman kami manen unay. Ket tatangagundaway awagak man ni Sis Alifean kadaytoy closing prayer. Sige. Agdumog tayo ket kumararag tayo iti Dios. Agyaman kami Apo itang arabii ta napunno iti puso mi iti ragsak ken ayat nga mangiwaragawag kadagiti saom. Lord, agyaman kami kadagiti nagbuya kada kami ket pagbalinenda ko mga ni Jesucristo iti silaw iti panagbiagda. Ket babaen dagiti nangegda kada kami ket mayasideg iti relasyon da kanyam Apo. Ket Lord isublik amin iti gloria ken iti panagyaman ken ka Lord. Daytoy iti dawat ko itinagan ni Jesucristo. Amen.
August. God bless everyone. God bless. Chill. God bless. Hello, Maika. Hello, Mara. Cheering kay Maika. Yes. Kuya dapat kaya. Hello, kakabsat. Nelly Magaluyot. Good evening. Bye-bye. Dapat tayo. Ayun, silaw. May kumata nakaran-ran yan. Kaya ka na tayo din nakasilaw. Nagranyag ka dito, Ate Marisa. At thank you ka lang ito sponsors mo. Thank you for my lipstick from Avon.